Buna ni Jared Onchari Oirere, County Chair Kisii Boda Boda, na mimi siku ya leo nimekuja kwa ofisi yangu hapa, nimeitana viongozi wote sababu kuna list yenye ilitokea ya kwamba vijana wangu, wangu wengi karibu list ya vijana 14 wanaitwa machambasi. Sasa ndio maana nikaita viongozi wote wakuche sababu bodaboda ni sekta yenye inajisimamia, ni vijana wenye wanajitafutia, wako na familia ya yenye wanalisa. Sasa vile tumekuja tumeamua leo, sisi hatutaki vita na serikali, sababu the end of the day lazima ufanye na serikali ya siku. Vile saa hii tunajua national government kutoka juu, president ni William Ruto, county government ni Paulo Simbarati, kuelekea mpaka ward level. Sasa tumeshindwa, mbona hii sekta ya bodaboda inaingiliwa sana hapa Kisii? Hatujaona sekta zingine kama wamama wenye wanauza machungwa, vitunguu wana, wanaletewa shida. Kuna hii listi yenye ilitoka kutoka kwa kutoka kwa CCIO ya kwamba vijana 14 ni machambasi. Naomba sana CCIO, sisi ni watu wenye tuko na heshima na tunaheshima tunaheshimu serikali sana. Kama hao watu wako na mabunduki, ukweli vile inasemekana, wacha watuambie, tuko tayari. Mimi nitaita vijana wangu wote, viongozi wote Town of Kisii County, nilete angalau hata viongozi peke yao, sababu wako 1080 tukuje kwa ofisi tuwaleta hao vijana tuwasalenda, ili tupate njia yenye vijana wetu wanaweza fanya biashara yao. Ekere nkoira na somo nubeke Gusii abanto baminto ba boda boda babeire bagochandeka ase ekaunti yaito ya Kisii ase eng'encho gesa obochori obo bwakaerete abana aba babogore chibibi chia chironi. In fact ebachandegete nonye ne basinyire goakana chironi ase eng'encho abanasiasa basoire gati bakobatumania aba babaganete abana abana boda boda abande na aba na etimu ya Nyarebe eye na etimu ya nare gosaba iga. Obomaene obomaene boria bokorokwa bwa Nyasaye, omogabana ore getii nere twachorete, na noyore nobatene ekerogo eke naende tiga aganye engaki ende egoika, nere ache aone chisera chiaye, nere onye aba abanto ba Kisii County bakomochora, nabo agosoa ofisi. Lakini ase bono tiga bamoe ribaga rigiya, ere atokorera chipromise chiria aete abanto engaki ya ecampaign. Igo bono nasabire abana boda boda ecounty engima, mobeke omorembe. Amang'ana eserekari kegendererete goshughulika, na intwe ntotageti chisegi, ntotageti onde totuomane na group ende, lakini rende kegochi gosinya nkagete riders bare ba boda boda bare Kisii county bare 96,000. Nabo togosoka rirorio toche, totebiwe ng'a rirorio esector eye ya boda boda onye yasinyire, toirwe onye enyancha tobekwe oo bono, gose omorembe noirane Kisii county because twachandekire bobe. Mbuya mono.